Simangpet ka din ni Ivy nga anak ta. Bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta. Kat anak mo't ni Cristel day nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga no da makangagking ka. Kit maduktalan da nga insukat ta naggidan kayo anak-anak ni Cristel di ospital. Maibutak-takla ang day apalimad. Nuag sa ti kasabwat ta a janitor ti ospital. Awanan dito'y day a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amira ti palimod ta. Tinserrak mo akatulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak day agayim ko. Apay nga jay pay balay ni Cristel ti nagiserkam ken kuana. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti Maris ti Cortina, kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatam! Apay kadiasan mo akayat. Napintas mo ti Maris na ti kuna. Napintas siguro iti kaskan ka, bakit? Ngam Jack kayat. Ay, anya ka di Amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag Amaris. Saan kat atinalitam? Saan ka bakit? Tapno kas ti Maris ti kwartok? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kong tagina na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si mangpet kan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubliak asumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy, ingkaman kumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang taglutluto akpay tatang. Inkakid din. Tawad ti sigarilyo. Saan ka manin nga? Pambar. Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapankan no, di mo kaya tamasipad ka. Sige. Owan tatang. Mapanakon. Apay nga taajak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. Dahil tamat nga rin ti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kagura na ti mabagaan. Saan amaanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas di kadag iti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ang amore no kasta. Di ta maumamang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Gusto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itadamot la ang amin akasapulan na. Ay wan, agbibig akaslabak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak, saan kumat nga anak? Kayat mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. Asikaswag man. Yam no maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomenda ken ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidak man? Rumbang lang. Tano saan? Ammomon ti aramidak ken ka. Ha? Amunak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel.
Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan. Mayat ka no, ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakkel abalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram ken ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inapiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rod, no nya launay ti kaguram ken kuana. No apay nga isupay abaknang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma, libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit kumati nagkolehiyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake tabaknang. Ngem isumanen tinangagaw iti ayatan. Kayat mo asawen ni Jake ti ayatan? Idi dayjay. Ngem inayat ka man nga uray saan ka abaknang. Impagarup mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod, kunak no baknang ka. Ngem saan met gayam. Papa, nauma akon iti TV ijay kwartok. Pati ijay katrek. Kayat ko, ijay king size anapuskol ti kutsyon na. Anya pa lang ti sapulom iti katrim ay iha. May samat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no ma-deliver ditoy. Ah. Ay. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak, iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga yung order ko. No di yung kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din aya, iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No di yung tungpalan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tungpalan nyo matlagayam. Ngam adupay lang, asermon nyo. Kitaan nyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam, nalaing ka kadingag kanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadagiti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti kapagadalin ka pa'y iti high school. No addala kumadakkel a kwarta, ket ijay ka kumapagad-adalan ni Chloe, tapno makitam, no nalaing wenno saan. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kuana? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kuana. Kasano ko mga amom? Ado ti gayem ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Ang maarte ka no. Suberbiyada ka no. Apay anak kami suot ka. Anya ka diti parikot. Agsagana ka, tamadamdama, sikandag kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy. Nga ado kano ti masuron kin ni Chloe ijay pagadalanda. Apay ko makakasurunda. Apalan da ka diti, kinabaknang na. Nalabit akasta. No saan kumaanangin na ijay pagad-adalan na. Ijay kumanga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Kumbaga ijay pagad-adalan na, talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasat tuman ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita ko man met ti anak ko. Intanto iti kantin iti asidig-tigit ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da. Adday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidig ta iti gate. Tapno makita ta ti anak ta. O sige.
Yawat mo man tibag ko, si ka driver? Saan ka nga agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Asino ka? Saan ka nga mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga tao mo nagak iti gate. Aglisi kayo? Imudagan iti gay. Di nataingkan ka, no? Gaputa di natapay mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayan ti balon ko, tamapana ko ni Iji pagadalan. Awan kwarta. Oray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwartak. Magmagna ako na mapan Iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta. Ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom tamakain inuma. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag da kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga dati adap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apaya ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami da ito'y, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Jack marik na ti panangipatag da nanang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga rod ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatag inton ang kolehiyo Mala, bayam, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadag iti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Agpaiso ka di? Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay apo man nagnakay ti salas. Kat adda pang panunutak. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam? No ibagakkan ka. Masungbatam nga ta ti damaga. Kasano nga amok kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino dagiti agnagan iti Mia kan Juancho? Anya? Mia ken Juancho kunam? Tulang ka di? Siguro. Amom dagiti. Husto ka di? Ay, sa anak pa asigurado no amok kuno saan? Apay nga rod anas daw ka idimbaga. Kwa? Kasla nang nangagkungaminday ta nagnagan. Amo ano isuda tinakdakamatam? Pumanaw ka man langan dito'y. Awan sirbim. Di mo matlagayan masungbatan ti damdamaga. Amira, Mia, Juancho! nakaluto ka din? Ay, anya dyan balikas kon? Apay damiya kan Juancho. Ay, iso dati pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka dito balay, akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayom kami ngamen. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi. Nasa una idinagkita kami idi. Medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayom kami ngamen. Kumusta damot nga taitan?
Agpada kamin samat, amay may salaang ti anak na. Nasa una, nagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samot ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamat ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. Adda kapkapsot na iti pagadalan. Idinto takanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing mo dya anak da, madam. Amang ano, valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagrigat ti Agripaso iti eleksyon. Agsardelaksen nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di kamat agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mangbang bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Oh, nalaing kami mo't adwakan ni papam. Idi da kami ti agad-adal. Angam, apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti Agripaso, anak ko? Kaasi ti awan adal na. Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo, no awan kami. Nalaing ko mga agkantamon ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wano saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di nga agsala. Agpractice ko mga rod nga agsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpan. Data ti mangala iti sweldo na, no agsala. Una. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Suruan ta nga agsala ti danga. Amangan no di namot kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masuro? Naturturoy ta pay laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga. Ken na ibaga kasi kati kalaingan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Ay, agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna pa madayaw. Free tuition ka kano. Ada pa'y allowance mo. No agtrabaho ka iti library. Ika gumaak ti makaala iti umuna apa madayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Uwin tasayang ti kinalaing mo. Ay, uwin gayam. Sabalyak man ti saritaan. Anyang ti trabaho ni nanang kentatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan, ngam, naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ampunda ka. No saan pa ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag paiso nagiti ugali na makapadismaya. Uray ka disi ka, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day tangarod kat, anak ta ni Chloe. Isu nga anusan ta nga isuro, tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinakunam, Cristel. Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman, iti uray anya na sakit. Ipilit namin na kayat na. Malidayanak no kas di abagbagaak, ngam di nakmat italtalak. Anya nga tati masakbayan na.
Tadi namot ammo adumngag iti patigmaan. Dahita tirigat na, no ti anak kitsan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, ket maited amin dagiti kidawon na. Nasaya at tadakan si ka, babae. Agpraktis ka man kit di nga agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, nanang, awan arapaap kung agsala iti club. Kayat ko ti makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? Adda nga rut mang tulong kanyak, nanang. Kasano ko ba? Pagadalan na ka, day ta ibagbagam? Nulakat siya ti makagunod iti umuna pa madayaw. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno ada allowance ko. Adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal nga ibagbagam. Diyo ka di kayat, makaturpusak, nanang. Siyak to ti sarikad-kad yo, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko mananang. Kuno sadya ka mo tagsala. Sana balit ang trabaho akmat dito'y balay. Trabaho amin. Naliday ka man, Ivy. Anya man ti parikot mo? Pilitin nak ni nanang agsala iti club. Kuno sadya kaya ti agsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no, pudno adi nakaanak. Pagkunam adinak anak ni nanang ko. Ti ina, di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Iso mo ti mangisagmak kan ka. Gapulang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Jakpay pulos na rek na ti panangipatagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagungot da adagos. No adadamagag kadakwada. Kanayon da nakaturog no adada ijibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kaasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yo ita. Papanam ka day. Apay adamagam. Siyak ti amo. Kat katulong ka laang. Tapno amok ti ibagak no damagan da madam tinapanam a. Aglisi ka. Ay, Tamag na. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay anya kay ti ibagak kadamam anapanam. Basta inak agpasyar. Awat ti masnop apapanan mi kadagi ti babarkadak. Anya kay ti oras asumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka di lang ni Ivy. Isupay ti maswildo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot ah. Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit na. Iso ka no ti agbalin asarikad-kad ta. Damot kiti kalintikan na ah. Ang nung nataengan tanto, kayat kadipay ni Ivy ti mga sikaso ka data. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti baro ang maipadamag mo. Madilat ta ti kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yan ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdismaya. Nangag ko ti saritaan da. Nga uray bagbagaan da kanaw. Kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam itadamot la amin dagiti kidkid dawan na. Ito damen. Saan damot nga inimutan? Ngam aglablabas a talaga ni Senyorita Chloe. Pag kunaamat nga aglablabas. Ipilit na amin na kayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na. Tapno amok no anya ti ibagak kada Madam Cristel. Papanan na ka no? Awan ka no mati masnop a papanan na. Pimanaw latan adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe. Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga, sir. Awan ka no ti masnop a papanan na. Apay asino ti kadwana.
Di na imbaga, sir. Kinasurunak pa'y dinagdamagakan ko na. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Nakarong agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Malaka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ay, kwa, sir. Tikunak, kasino nga tati immalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Dinamag ko nga road ngam di na ibaga. Adangam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga in-recommenda. Ay, ladingitak. Ngam makitkitak met ngamin, anasingpet da madam. Ngam jay anak mo ti, ay, jak amo, no apay akas jay. Guston! Awan ka dita no saan agapukin ni Chloe. When matkit day, ngam makitkitak, asaan arumbang ti mapaspasamak. Niket di Chloe ti asikasuam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay, kaslada umay dito'y ayan ka. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na. Apay di umawag man lang uno ag-text. Sapay rabiin. Napnapanan nangatan. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin nga i-report iti pulis? Tanabiit pa'y mo't ngawan. Dumakdakkel ngam ad-addamot asumulsulpan. Kasjay ti tao akanayo na mapampanuinuyan iti kayat na. Anam, alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Ang mga nuad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madaman. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan ka no pa'y nga rod. Makapungtot ka no ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamkamali amang dangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikarawak mat ni Ivy. Lakid day. Ti anak da ti balsenta. No saktan da ni Chloe. Imbagakin ni Amira nga umawag. No kasano. Orasay, tapno si kati kumanta. Di ka nagmisuot. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayan ti paripot ko. Isungarod nga yung kakumantan. Tapno san anak ko na si tarupang. Anyat orasan. Apay nga ita ka lang. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartag ka pa'y. Apay. Aramid ka di tilimpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Ita lang ang mat, papa. Iparit ka ding agragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita ta iti nalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparit yung kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta iti nalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparit yung kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Saan kan asumong bat ta mga numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Saan na maulit da ito apanagawid mo iti disoras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanun no dadaka sa mapasamakan ka. Tsak kaya ti panagungat ni Papa iti rabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag da amang sapol kanyak. Kita man no di agdanak no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag. Papanam, senyorita. Agtal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ay,
Ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitin man timbagam. Ina, kunam? Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di sa pulan na kakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gamin nga inong tanda. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igaw-gawid ko ngam di nakintaltalag. Mala tawagak amin na koneksyon ko. Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di mo na ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakhilan. Hanggang kita mantilay na. Hello, Mia. Ada na patid nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simang pat idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na ngagsarita da kumaita abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kan, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwartana? Inaramid ni Sir Atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagtorpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto no dodyak mo. Agid dan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sana ko na marigatan ta kakadwat. Uray siya ket agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tanto nga rod a librarian. Day tamo timbaga ni Daddy. Agkasapulan ka no ti universidad iti librarian. Ay, agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayem ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro ti da kasama pasamakan ko na. Taapay asa anak ngagda nagunay. Ura siyakmat. Kasta ti mariknak. Jakmat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manula ang aldaw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ay, ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Jak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyanan. Ala, agrubwat takit din, taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka di nagbirok. Napanda iti opisina. Nangagko ti saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adida mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublyan na. Saan da ka di amadanagan? Nangagko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Ang may saak ditoy.
Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Alang nga rod. Noan niya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka ti text no chat ni Chloe kan ka. Awan, awan tinasakit ang bakrang ko. Isukit din ti kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur chamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik, nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Ay, pakawanan nak na marswa. Diyak maawatan. Nuapay anaawanan iti ganas kan ko na. Dakas ta ka di anaganak. Kaapay nga agpad akas ta ti marignata. Diyak maawatan. Ang anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakam ti ipapay na. Iso akas to'y ti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe? Kabayatan ti kawan mi. Awan mat sir. Awan mat text no chat na. Ada pa'y siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to nonya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siyak ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe sir. Aglablabas. Pudno ta kunam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan nyo dito'y apagkamangan na, sir. Wen, ta adayo, ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel, nagtagtagay mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Ay. Apay akas jay. Apay, anya tinaytagtagainap mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimwar. Nakitak nga addas iding iti likod ti lapayag na. Ne, kasano ti pan nakakita ako nam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idigam na tinapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag anakitak ti siding. Idikwan. Naulawag. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dinglit Chloe. Kasla saan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko, iti na itagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Kakas lagdardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapul adamagak amin anaganak iti day tsa abulan, tawan kan aldaw. Anya? Anyat sasawa mo? Manunatawan tinapalabas. Sigurado nga at the record ti ospital. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Wala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atap mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol kadagiti a records. Agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adagayam siding ti inyanak ko. Imposible mat arugit tinakitak. Kasano napasamak? Katawa mat siding ni Chloe. Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. Mala. Mangalak iti detective tapno tumulong iti amin.
Tapno saan ka nga agtaktak ka nagbanot. Plantsaam amin dagita. Kitaam day ta bestidak akabarbaro ta plantsaam anaimbag. Aramatak day ta inton rabi. Amin ka di dagita kat plantsaak, nanang. Ada ngamin aramidan mi ita, ija pagadalan. Mas importante day ta plantsaam. Ngam ti kunkunam nga aramidam ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Ado pa ti activities mi. Kayat mo asawan. Siyak tag plantsa. Plantsaak to kumainton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasam kit de tapno malpas adagos. Isardang mo mampay tar aramidam, tay sakduan nak ititigos ko. Ilipas ko pa'y kano dayto ay tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas? Makatigdigos akon. Ing kayon iti gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin dayti plan-plantsaak. Anya ang mapan ni Jay Gripo, danga. Adda kang arot na para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramag ka na eh. Anya jay kasla maururam. Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae. Imparabaw na ti plantsa iti kabarbaro abadok. Kat nauraman. Payman. Ay ve! Ayan mo! Ay ve! Napansimbak daw ititigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikat nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay, nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin na jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito, itaplantsyaan ka. Naura man ti badok. Nanang, imbaunak mat ngamin ni tata. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plantsa. Umay ka tasikaman ti plantsak. Tumaraya ko na. Hoy! Agsabli ka ditoy! Apay ating maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplantsak ti rupa na! Tumaraya pa rin. Hoy! Ginak itarayan! Agsabli ka ditoy! Huwento! Kamatang man day ta babae taplantsak ti rupa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatanak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupag. Padasag ti ba ni balay da Dave. Di dak masurutan ni Jaya. Dani ako ni ti kalsada. Agtarayak pa pumanlasiw iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunam a detektive. Asidigtan, dito iti imbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalaw-lawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Iso anak ko na nga nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsot iti. Nakitak a talaga ti siding sakbay anawananak iti puwat. Tiyakon ammo ti simmaruno anapasamak. Atak iti dalan ko nagapu iti Manila. Iti nagpasngay ka. Iso adyak na abutan. Maawatak magkit. Ha! Ada babae nga agtartaray. Ti preno ko! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitaan. Ay, sus. Ayan na nga'y. Naitarayan na kakadin ni Ivy. Iti nakita na akam kamatay. Dinardaras na tinagbalasay. Diyak apuno na atalan. Apay ngarud a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ka na atalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Intanto kitain inton madamdama ah. No intaray, tinakadong parken ko na yung ospital. Weno, intarayan da. Nakitam kuma at tinakadong parken ko ana. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatak bitay. Nagama ka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag kami.
Awan pa'y puot ti balasang. Apay kastoy tirignak. Madanag anak ulay. Asidag tayo na ti ospital. Pagkalmaan ti Reknam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag. Kanabaga na. Awan mo't unay tinadangran kan ko na. Ta nakaprero ang adagos itay. Apay akas na nabambanog nagtartaray. Ada tayo niti ospital. Malangarod. Bumabatan. Sinalbag? Saan na ka makairuar iti kwarta? Di dakmat awagan. Wano sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awanan ti kwarta. Di manawak pa ijabalay ti gayam ko. Papanak nga ruditan. Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanin ti para trabaho dito'y balay. Sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kanantayin ton madamdama. Sige man lang ay. Visit kit day. Jak lakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino ngay ti mga ramid kadagita. Ay, sa bagay ah. Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan. Tapno adag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid da atest. Apay nga ron, nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu, iti pan nakadungpar na. Pero mi adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin na kun kriminal. Kasano ko mga agbalin ka a kriminal, kat saan mumot nga ingagara? Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apaman, nanaplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo ngagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tumpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tayo maturog. Asino nga'y ti agluto ka nagsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tana uram met di bistida. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anya nga taramidin ta dito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay? Kumusta kan, iha? Kumustan ti Reknam? Sa dino ti ayan ko. Asino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Taumay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan ti dadakkel ko. Ha? Apay? Nagtalaw ka kadi? Nagdarayak, takam kamaten da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplansaan da ti rupam? Naranggas da kanyak, ma'am. Irorumandag. Anyat basol mo? Apay aplansaan da ka ako nam? Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang amapan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nakijibalay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantsa. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am.
Iso akala at abimalasiw ka iti kalsada. Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Masya nakunay kan kuana. Ala, umayak to dita, nurumwarak diti opisina. O sige, taurayin ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybay akpay lang nga makaturog. Takasla kayat na bay ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kaya. Tanaranggas da kanukan kuana. Intarayan na ida. Tadangran da kanu. Anya, pudno ka di dita. Uwan, makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Malangarod, urayan dak dita. Bye. Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganta ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijay nga. Anya nga itati kanenta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Daytoy itatirigat na. Awan ti bonta. Apay, di pala simangput may, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa, no napnapanan na. Ay, sapay di tapay nagsweldo. Inta ko mamanga ni Jerwar. Iha, kumusta itantirik nam? Mayat matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tamakaawid ka. Kabutang ko dananang kantatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yo. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy ak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. Nojak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apamadayaw. Intun agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kanayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yo. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No dikat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak iti balayo. Wen, yawid da ka ijay balay, apaman ang makarwar ka dito ospital. Daytoy ti balay mi iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ak unay, ma'am. Nagdakkel maggayam ti balayo. Wen iha. Medyo adon tilangan mo. Gapoy ti pan naka-ospital mo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan yo. Agyaman ak manen, ma'am. O sige. Ingka pa'y aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako unay, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga. Kas kayla santa. Kasta ko man ninanang ko. Nalabos mo't dayta santa ako na, iha. Ha? Sika? Ha? Amira, amom dayti balasang? Di kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am? Apay anas daaw kalaunay ang nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira, kasla nakitkita kayon.
Nakakit-kita nga takada kayo. Kwa, ay, jak amo akan ka basang. Saan nga ta nga da kayong ingas kwa nakitam? Basta da nakakit-kita ang kada kayo, nana. Ngam nabayagan. Lagi pagpay. No sa di, no tinakakit-kita ang kada kayo. Amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta. Apay naglangan ka iti makadomingo? Nadong parak itilogan. Kat impandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo. Saan mat kit di unay anapigsa? Limitem laang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka. Di dapay siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawid ak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmadi ka no ti bagina, ma'am. Iso asyak tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diyak nagbidot anang iyawid kan ka. Angem, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto. Taawan ngamin agtrabaho iti balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Ti pa nagtrabahom laka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan. Taammo da anak kamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Addan, napanay ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sama ti ospital idi. Ti ngay sigud nga ospital. Nairaman nga ta. Dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital. Dahita ti ditayam mo. Sapay lako mga rod. Taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat ko aduktalan, Amira. Doktalan? Kunam, madam? Anya ngay dayjay? Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy? Wen, nalagaan tirik nakan kwa na. Nagsingpat nga ubing. Kat, ni Senyorita Chloe, madam. Saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan kwa na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbag tadwa talaang dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana.
Manipod pa'y ubingak. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kani, basang? Nana. Tay tinaudi. Kat plantsaon ko man ni nanang ti rupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan ti lugan anang sagid kanyak. Apay ang plantsaan na ti rupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaon nak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na uram gayam ti bestida ni nanang a plan-plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo. Kasano ngay numay da kaalaan dito eh. Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin ti Rikna, kada Ma'am Cristel. Kan, sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da. Anak da, kunam? Ay, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan exploiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masignan ang naatalag gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay, kat sigurado da ita. Jak laki di kayat ti mabalog. May raman ka pa'y tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Dita ka di sa pulon? Kasano no nagpulong kadagiti masignan? Kayat mo ka di mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takot may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga gawid? Day tangarod ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Sino ka di day taoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupam? Di na ka di sapsapulan da papakan, mama? Ay, kunada mo it asi ka kano ti pimanaw. Isu asi ka kanumat ti makaamong agawid. Anya, magtanda kita anaganak? Di da pa'y amo sapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit man timbagam? Adak dito'y ruwar. Kasano nga ibagam nga da ti anak da dita? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak pa'y kid din. Ay, si kaabak-bakutan. Agkabaw kansan. Saan mo nga mo ti sasawam? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Niyamot da ito yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung maditalamsaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen na rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak dita agdan. Nabannog sa idi nagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilutak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita, inayadak nga ilutan, ma'am. Nagmayaten, anak ko. Baka ginawak. Nagsingpat ka nga ubing. Apay anaranggaskan ka kunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinidpidot daklaang. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpat nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan ije pagadalan da. Bareng ano di daalan dito'y balay. Panagkunakit kayat na matagyan dito'y. Ay, uwan.
Mano nga aldawan asan asimbangpet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi a kababalin na. Imbag pahay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. No apay kas dyan na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibat ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Oh, awan ka din tinamnamak amalawlawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpas ngay ka? Wen, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmut nga minon kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiling iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Oh. Magkintayagak iti bagbagam ah. Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Kadyakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwarda kan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag kuman. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalaw wakta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ha? Ni Chloe, akanayon nga itulod ti logan, itigay ti asidag ti pagadalan ni? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Aga sidagla ang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka dilinablabid mo dita. Anya kumangay ti labidag. Ang kwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ah? Ay, saan? Ngam dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga iti imbagang. Imbagak aja imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama kaamumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektive. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga taapasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong ka di adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw. Tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalik ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang.
Ada ngamin bulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inak sagadan. Ay, sige man nga rod balasang ko. Imbag lakit din tada ka akadwak dito eh. Awan ngamin klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. So badakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Ada kayong matgayam dito asidag ti swimming pool, ma'am. Ammom ka di ti aglangoy, iha? Saan, ma'am? Tiyak pa'y napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linong. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalus, tap na aglangoy ta. Isuro dak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Ay, mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro rak kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kanya. Nagpintas pa'y. Maglaak man iti igit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakit amira ti agsagsagad? Ha? Adda ka ti sa bali ang katulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! Nadi mo kaya ti malmas! Ayan. Aglangoy ka! Nadi mo kaya ti malmas! Anya ka di tinaramid mo? Awan ti naramid ko! Agin lalangoy? Di namat gayap ammo ti aglangoy? Nakita ti inaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapol nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo ammo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman ak iti panang tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Ta isakit mo launay? Ti saludsod ko, ti song batam. Apay nga induron mo? Saan kumat nga induron, ah? Saan kan nga aglibak? Gaputa na kitak. Apay kumano induron ko? Di ta kayo manlangan, no asino man day ta babae? Surun kon? Ha? Aguray ka man, iha. Idi impangatom ti buok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Permi mati si daaw yo. Umasidag ka. Kita ak man tilikod tilapayag mo. Ada ngamin nakitak itay. Iso aka na yun anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita ak man analaing. Idi ubingak. Basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo. Darasem, mapanta iti silet ko. Adu ti damagakan ka.
Awanan ti pagbadok. Namurang dami nun. Uray siyak. Jak mat makalaba. Tamaturog ak iti aldaw. Ta para rabi ima ngarot ti trabaho ta. Kasunod ay tuyin ngay. No agpalabata mo, awan pagbayad ta. Tamapan amin na kwarta iti restaurant. Tadi ka mo't agluto. Uray mat sika. Di ka mat mapanagluto. Ay, agsubli ko man ni Ivy dito'y balay. Imbagam to mga min akamatag. Inuray mo kumaan nakaplantya. Sakbay nga imbaon mo anapan si Macdo. Napuuran lakat nga rod ti baro abadok. Nagbutang, ta imbaga maplansam. Awan ket ammo dayjay a babae ah. Awan am muna kunam. Ngam dakkel gayam ti maitulong na kadata dito'y balay. Ay, wan nga rod. Di mo lagawi dun. Agtugaw ta diti katre. Taad dadamagakan ka. Ay, agtugawak iti katre, ma'am. Wen, anak. Napatag ti pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Idinakitak ti siding mo. Interesado ak amangan mo no asino dagiti dadakkel mo. Saan ka di nga imbagam anaranggas dakan ka? Pudno day ta, ma'am. Kayat ko amaam-am mo dagiti dadakkel mo. Jakon kaya ti agpakita kadakwada, ma'am. Dangrandak lakit di. Anya ka di tinagan dagiti dadakkel mo. Mia ken Juancho, ma'am. Anya. Asino ka di dayja babae? Ta isakit ni mama? Imo nagdapay iti kwarto na itay. Ay, tinagan na. Napadungparan da mamam, kat inpanday ti ospital. Ita, inyawid da ditoy. Masigurado nga inggagara na tinagpadungpar. Tapno makastrak dito'y balay. Saan mo't akas ti panagkitak ka ni Ivy? Nasingpet ka nagagat nga ubeng. Kasta lang ita ah. Taadda kayat na. Ngam inton agangay. Amangan nagtakaw. Saan mo't akas ti panagkitak kan kuana? Di mon isakit jay saan mo unay nga mamo. Agpada kayo lang kan ni mama. Nagpaalilaw iti dayjay a babae. Mia kan Juancho kunam. Isuda ti dadakkel mo. Wan, ma'am. Am-amuyo ka di ida. Sigod nga agkaadalan kami kani Mia. Kanayon nakidi nga apaan. Taapay, ma'am. Apay nga apaan na kayo. Diyak man maawatan. Sigod nga gusto ka ni Jake. Ngam siya ti pinili ni Jake. Ay, ma'am. Pangaasiyo. Tadidak ko makagura. Gapo kaninanang ko. Aawan basol ko. Saan, iha? Saan akas takakiting ti panagpampanunot ko? Kasyan ka. Ngam adda kayat ko adoktalan. Kayat ko amakasao ni Amira. Hello, Jake. Pangaasim ta umay ka adagos ditoy. Apay, at parikot. Basta umay ka, kasapulan ka ita. Makapadanag ka man. Di mo mat ibagangarot tapno di nakpagdantanagan. Maipapanday to'y itibagbagak at siding. Sige nga rod. Urayin na kundita. Sige, urayin ka. Tapagsaritaan ta na imbag, ti aramiden ta nga addang. Api ka di pinagawid na kat madama ti trabaho. Amom, adda nakita kasiding itilikod ti lapayag ni Ivy. Dinamag ko no asino dagiti dadakkel na. Kadda ka no Mia kan Juancho. Mia kan Juancho? Agaman niya kuma, no isuda. Nakuna ni Ivy, akas lasaan da ka no nga anak, tanaranggas da kan kuana. Apay nga rod api naayaban na.
Ni Mia tinangirekomendar ka ni Amira akas katulong ditoy. Kaya't naasawan, agam amuda ka ni Amira. Apay kumano agam amuda. Adda atap ko, Jake. Iso amasapul nga agpa-DNA kami ka ni Ivy. Kastamot ni Chloe. Alah, tapno agtal na ti panunot mo. Umanugutak iti kayat mo ang mapasamak nga agpa-DNA kayo. Dawatag asaan mo pa yung ibagbaga kadakwada. Mga laak, iti buok mi atalo. Sige. Mangala ka. Takuyugan ka iti laboratorio ti DNA. Iha, anya ka diti kasangay mo. December 25, ma'am. Agpada kayo iti birthday ka ni Chloe. Kasta ka di, ma'am. December 25 gayam ti birthday ti anak yo. Wen iha, mga laakman iti may sa abuok mo. Apay ti buok ko, ma'am. Sige, mangala kayo latta. Atidog ngamin ti buok mo. Kat maay-ayo aklaunay. Itapay lang, kablawan ka. Imbaga ni Sir asika kano tinakagunod iti kangatuan apa madayaw. Nasaya at mat, tapno makapagtuloyak iti kolehiyo. Ma'am Dave, saan ako nga gawawid iti balay mi? Nagsingpot man dagiti nagkamangam. Nasingpat da. Nila ang Chloe nga anak da tinaloko. Nalaing nga agibaon. Uray no di nakasaksaktan. Induron nak iti swimming pool iti naminsan. Inarayat nak ti inana. Nakasingsingpot ni Ma'am Cristel. Kasanon no awan ni Ma'am Cristel. Anya nga ti aramidak. Ibagak nga ta ni Mia nga adda ditoy ni Ivy. Ay naajak amo no niya ti aramidak. Nana, apay ka di adi kay makaid na. Ada ka di parikotyo? Ay, awan ti parikot ko. Adala pa kariribukak. Anya day ta apa kariribukan nyo, Nana? No si kakadi ti adda muna apalimad. Ibutak-tak mo kaday. No si kalaang tinangitalkan da iti day ta apalimad. No makapadakas iti sa bali, nasaysayat nga ilimod ko laangan. Kasta kaday. Ay, jak amo ti aramidak. Hoy, ingka man mang timpla iti juice, kan mang palaman ka iti sandwich ko. Iyag mo dito'y salas, ha? Wen, ma'am. Anya ka di a flavor ti kayat mo a juice. Uray, anya ti timplaam. Ngam no saan ko akayat ti timplaam. Sukatam to. Ha? Saan ka di a nasaysaya at nga ibagan mo anya a flavor? Tapno saan ka nabaliwan? Apay ka di analalaing kangam siyak, ha? Naisarsarong ka lang ditoy. O sige, inak nga rudan, ma'am. Kartingam, jak kayat tinabuntog. Cristel, positive kayo ka ni Ivy. Negative mat ka ni Chloe. Kunakon ka. Oh. Adda nga minsiding timpas ngay ko. Angam, apay anaya dayo kanyak ti anak ko. Agawitan, Jake. Kayat ko nga arakupan ni tinairot ti anak ko. Masapol ang mabaliwan ti birth certificate ni Ivy. Dayta DNA, timang panaknak. Mangayad tanton iti abogado iji balay. Kan paayaban tamat damiya kan Juancho iji balay. Kasla imposible ti amin. Isumot lagayam ang naglagan ti riknak ni Ivy. Isugayam ti anak ta. Ang apay ani Chloe ti dimakal iti pudirta. Basta paayaban ta damiya kan Juancho. No iputeng da nga anak da ni Ivy. Ipa-DNA tamat ni Mia kan Chloe. Saan ka di ako na nga agpada ti birthday da Ivy kan Chloe? Amang kagiddan mo iti ospital. Amang na isukat ti ubing.
Amuda siguro asaan da nga anak ni Ivy. Iso arin ang gasanda ti anak ko. Arakupan ka man, anak ko. Iso matlagayam analagan terik naken ka. Ta anak ka matgayam. Ha? Ma'am, hindi ako maawatan, ma'am. Anya ka di ti bagbagayo. Anya ka di adrama daytoy. Hoy, babae. Anya ka di timpakan mo kada papakan, mama. Takas ladida mo tar aramidan da. Chloe. Saan mo apagsawan iti kasta ti anak ko? Urayom ti umay ataw, talawlawagan na ti amin. Amira, ingka ayaban damiya ken Juancho ditoy. Saan mo nga ibagbaga nga adda ditoy ni Ivy? Nasaya tapinatgan nyo ti awis mi Mia. Yamamok dagiti kakadwa tayo ita at talo nga abogado. Isudo ti mangurnos iti rumbeng nga maaramid. Anya ka diti kayat asawan daytoy. Sakbay anaawananak iti puot idi nagpasngayak. Nakitak ti siding iti likod ti lapayag ti impasngay ko. Awan amok iti dayta. Basta anak mi ni Ivy. Kan anak yo ni Chloe. Adtoy ti resulta ti DNA amang panagnak nga anak mi ni Ivy. Negative mat ti resulta ka ni Chloe. Makalibak ka kadipay? Ay, awan amumi dita. Tapno amom Mia. Impudno ni Amira amin kanyak. Tati ipagarup na. Kat nasayaat kayo kan ni Ivy. Ngam saan mat gayam. Ta nakakaasi iti pampamayan nyo. Kunana no na anus kayo kan kuana. Ngam saan tarangranggasan nyo ti anak ko. Anya? Kuha. Ammom asaan mo nga anak ni Ivy. Isuari ng ranggasam. Idinto ta impaay mi ka ni Chloe nga anak yu ti amin akayat na. No agdarum ni Ivy, makulong kayo adwa. Saan kumaa? Saan na kami nga ipabalod? Pangasiyo. Nagdakas ka, Mia. Nakadakdakas ka. Iso amanipod ita. Diyak kayaten amakita ti panagrup-rupam. Diyak kayat ti pumanaw dito balay. Mama, Papa, uray sandak nga anak. Dito yaklat ta. Anya ti makunam, Cristel? Ikarik, Mama. Agbalbaliw akuhan. Ikarik. Mama, Papa, patganyon ni Chloe. Inkari namat ngagbalbaliwan. Nakakaasila ang itisidong dananang kandatang. No makipagnaad ka dakwada, ijay. Ngam, Ivy, anak. Mama, ikarik. Agadala ka na imbag. Ivy, sorry iti kinadakas ti ugali kan ka. Ngam ikarik. Sana na maulit. Mama, ibilang daklat ta ko mga anak. Lukas ta. Agyan ka dito'y balay, Chloe. Agam laglagi pa matin ka rin. Agbalbaliw ka. Uwan, Papa. Tangay kid daw ni Ivy nga agnaad kalata dito'y balay, Chloe. Patgan mi da ita. Alamiti ka nito nga agsubli ti dakas nga aramid kan ugalim. Lading itag. Ngayon pumanaw kan dito'y balay. Makipagnaad kan iti pudno adadakkel mo. Uwan, Papa. Agbalbaliw ako.